Sir, tak jora EVM machine deramung rok nukjak, tabuk se jora? Tak jora twi to nukjakya. Kisa masa wngphani loge loge kaham khlai paibaio. Pairi jaga o no 46ta 46 booth o no thikana khe cholai tongo. Mamla se Soigoria, Sisakma, o 2 number Colony Thelakhum. Omo hai rok no thikana khe cholai tongo. Aro joto ekdom voter rok khub anondo utsob mela de khlai roi tongo, vote roi tongo, ebong borok 100% vote kono pairinai hinwi sai roi tongo. Sir, tabuk se jora o Muitlungni polling station o bwswk jora tei sir tak jora casting choli tongo sir, sai Bono tang naijakliya, naijak. Nai joto casting cholai tongo. Sir, kaibwswk seat manai kwplai wngnai nini bwkhao? Chwng 28 ni 28 ekdom. Jonota Janardhan thik khlailaha je thangnai joto party no naikha borok, tabok hwnkhe BJP no nainai hinwi borok thik khlaijak. Sir, bobo thaio nwng thangwi visit khlaikha lukurok bai baksa? Ang khlaimani hwnkhe eyang Thelakhum, obo mane obo number 16 ni sini 16, 17, 18, oi ta 20 o sopaikha, 19 wngwi 20 o sopaikha. Sir. Yang manle Jampuijala sub division ni je tongmani, seat tongmani, aroni visit khlai. Sir, tabuk se jora lukurokno kunu incident wngma kwrwi na? Na, na, accident khub kaham no. O Takarjala khe kisa khwnai tongo. Aro jo protest polling agent no harya Tipra Motha song tongo. Botrok chini proshashan pari step nalaha. Kaham khe ning thang pari. Hambai, sir. Hambai.